Паян правительствӑпа ирттерекен лару та Шӑмӑршӑри инкеке сӳтсе явнинчен пуҫланчӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан аварисен шучӗ ӳснӗ. Инкекре аманакансемпе вилекенсем те сахал мар. Кашни эрнере тенӗ пекех ҫул-йӗр инспекторӗсем руль умне ӳсӗрле ларнӑ водительсене тытса чараҫҫӗ. Шӑмӑршӑ районӗнче пулнӑ ҫул ҫинчи инкекре арҫын ҫуттине тутаннӑран виҫӗ ҫын ӗмӗрлӗхе куҫне хупнӑ, иккӗшӗ аманнӑ. Руль умне ӳсӗр ларакан водительсемпе ӗҫлесси чи кӑткӑс ыйту пулнине палӑртрӗҫ. Йӗрке хуралҫисем, влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансем тата ахаль ҫынсем пӗрле кар тӑрса ӗҫлесен ҫеҫ витӗм кӳме пулать. Ҫул ҫинче водительсен те, ҫуран ҫӳрекенсен те пӗр-пӗрне хисеплемелле. Водитель ӳсӗр пулни пирки кӑштах та пулин иккӗленӳ ҫуралсан ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцине пӗлтермелле. Унсӑр пуҫне ҫул ҫинчи лӑпкӑлӑха упрама техника хатӗрӗсен шутне ӳстермелле. Сӑмахран, камерӑсем лартни пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳрекен водительсене чарма пулӑшать. Ҫул инкек ан кӳтӗр тесен унӑн чи малтанах юсавлӑ пулмалла. Республикӑри транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Владимир Филиппов ку тӗлӗшпе пысӑк ӗҫсем туса ирттернине палӑртрӗ. Ҫул урлӑ каҫмалли каҫӑсене юсанӑ, электричество юписем ҫине лампӑсем лартнӑ, ҫул-йӗр правилисен паллисене вырнаҫтарнӑ. Пурте усӑ куракан 150 000 тӑваткал метр ҫула ҫӗнетнӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев ҫул-йӗр юсакан организацисен ӗҫне ҫирӗп тӗрӗслеме ыйтрӗ. Ӗҫе палӑртнӑ вӑхӑт тӗлне вӗҫлейменнисене е яваплӑхран пӑрӑнакансене патшалӑх тата муниципалитет заказӗсене пурнӑҫлама конкурса хутшӑнтармалла мар. Республикӑри экономика министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх саккассен калӑпӑшӗ ҫур ҫулхи кӑтартусем тӑрӑх 8 миллиард тенкӗрен те иртнӗ. Канашлура Мускав тата Пӗтӗм Руҫ патриархӗ Кирилл Чӑваш Ене килсе кайни пирки те калаҫрӗҫ. Чиркӳре иртнӗ кӗлӗсене пурӗ 16 пине яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Палӑртнӑ мероприятисем пысӑк шайра иртнӗ. Михаил Игнатьев уява хутшӑннӑ тата ӑна йӗркелеме пулӑшакансене пурне те тав сӑмахӗ каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков.